Bueno, yo creo que sobre lo que hemos visto ayer, las imágenes que hemos visto ayer, en las que se veían afectados Pablo Iglesias e Irene Montero, yo tengo que decir lo que siempre decimos. Nosotros estamos en contra de cualquier manifestación de violencia, sea contra quien sea. Me hubiese gustado que estas palabras también las hubiese dicho en algún momento estos señores del Partido Socialista, estos señores de Podemos, que cuando las víctimas de los escraches eran personas del Partido Popular o de otros partidos, lo calificaban como jarabe democrático. Desde luego, espero y deseo que nadie sea víctima de ninguna situación de ese tipo, pero lamentablemente el que siembra vientos recoge tempestades y es probablemente lo que ha ocurrido.